Kheroni along Hireng Tangrak bike pen Tata Magic Gold kachetong. Langpar pen Langsomepi along ta Rongker alir alon pen karkli pon. Sikari Gate Samtaro arong Sing Tisso ahem along kanghu kelut. Phelangpi Teron arong along ta ningkan isi Rongker karkli pon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Phelangpi Teron arong along ta ningkan isi pen Rongker karkli kapedo pon. Lapen non kacharli bom BJP sorkar mate KAAC kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan Rongker kedo ahem nangkimpi vek tha pusi kachiningri pon. Labangso Rongker karkli along kangbura mate kurusar Diben Teron keja ningkan isi choklem chodam chotiki chophejo haihui kemesenji aphan arnam along hirjume chohang pon. Lapen se karkli pusitame vomut vokan mesen lapen piningkan vaidak kesung kebeng kephan aveji pusi kurusar Diben Teron ahin pen nangthan pachinidun. Dak Phelangpi, West Karbi Anglong Phelangpi Teron arong. Itum ta Rongker rong apidat kethok ke netum ta rong bisi ru bisi don pharo do don suri kedo netum ta tangka kelang maha kelang him kelang an phe kelang an rengdok dolo rengni dolo pusi itum ta kachirung cherek lasi kachardom chardi chardom melo chardi mut ta vokan ta mesen mesen me-etlo lapen kecho kejun ta netum huri hubong ave charbo char ave lasi kecho ta mesen ke kejun ta mesen kecho ingsam jungsam mai gangsam thai gangsam kecheron chebon ke kecheron chebak ta mesen me-et lasi netum pini arni ke arnam pu mukrang pi mukrang phu kethe phi kethe pu rinja pi rinja longri anam longpa anam theso anam tume anam than anam thele anam aliam sarpo anam langrang langjeng anam i betor i betor sing mai maru long mai maru sing murti long murti netum hamphang isi arnam pharo aphan chardom chardi chardom itum ta rong isi ru isi don pharo do don suri do rengdok rengni dolo pusi pan arnam hamphang isi arnam aphan chardom pen hamphang isi itum rong isi ru isi chardom pen kecho isu kecho mesen me-etlo cheron chebak me-etlo aro ningkan vangphak labang ke ako netum mo chardom thupo chardi thupo la pini ningkan isi aphan ke netum ta la-an si mesen me-etji pusi ining chothelo. Ne in. Pen tum longlo ma? Lama laso netum laso ahin pen je netum Phelangpi Teron arong ke ave non puta akhobor birta ta avelang je sorkar pen kerap do pu laso alam abang netum ke khobor birta avelang long ta longlelang. Nelitum Pirjung along anta, nelitum Pirda Pirjung along anta non nelitum pu pine aphak la ta avelang. Sorkar along pen than ta kerap. Ha, ha, bida tok. Atok si chokli si netum pusi chobom, pusi choklem chardom, chardom bom si pume bomlo. Ta netum habit harem si. Do pulo ta netum nang support idun pulo abang ke. Nelitum pi puji. Lake, labang ke. Labang den abang ke nelitum ke 5 January si netum ke palon bomlo, angkutong pen netum si kai pen ta arki bomlo, lasi kecheng pen ta ako kepathik pen ta council pen ta laso ateng si netum ke pini an ta arki bomlang, lasi 5 February pu abang ke lake bang Lokhimon karcho pusi pu abang netum ke. Lasi halaso arni ke Lokhimon karcho, lasi netum ke havar hapar aphan ba bahan Lokhimon si kardom posa lasi netum 5 January ba January 4 ke netum ke Karbi abang ke netum ning arong, Karbi pen ta netum si arki bom. Karbi. Kecheng pen non tarik 4 si netum ke. Phelangpi. Rong op si chokli chadom bom si pume bom mesen me-et la. Phelangpi Ronghang arong. Monit akai along kopi kosonlo ne thang chipu thekthe. Apor achiklo kachelar asonsi monit akai ta chelarvoi. Pini ning karong pedam ning ke-oi lapuson ta dokok titi. Lasonsi lakha throksi Kopili constituency kaparlo Kheroni Police Station adung lapen Kheroni Model Hospital adunghet Kheroni pen kedambom bike lapen Jengkha pen kevangbom ihum bike pen chekoichet ajok aphi pen kevangbom ihum Tata Magic Gold along chepren dunthot ajok ihum bike number AS02D1003 ahemphu Babu Dera achor Kungri Beypi ahiring tangrak pen areng ahu keso. Lapen ihum kachekoichet abike lake, lapen ihum kachekoichet abike ke adak cho-en amat adim pen kaju. Lapen Tata Magic Gold number AS02CC8406 lapen Kheroni Model Hospital along un-e pusi Home Hospital alongsi refer piponlo lapen birta keripdun long ahut anke kopai keme non amat ke adim along kithi abang ke avelang pusi hadak kethekdun long arat atum nangthan nangpachinidun. Lapen adim along kelongpon humni amotor aphan ta seize pondetlo pusi pachinipon. Lapen adim along kethekdun long atum nangkethandun alamthe le arju-ik sinang. সোমাইছে। হয়। কেনেকে হ'ব পাৰিছে? কিবা এই মেডিকেলৰ কাষতে বোলে হৈছে আপোনাৰ জেংখা ৰোডত। হয়। তাৰপিছতে মই খবৰ পাই খৰধৰকৈ দৌৰ মাৰি আহিলোঁ। হয়। মেডিকেলত দেখিছোঁ মহিলাজনীৰ মানে অৱস্থা ইমান ভাল নহয়। দৌৰা দৌৰি 108 ফোন কৰা কৰি কৰি হোজাই পঠিয়াই দিলোঁ। কি নাম হয়? এই আপোনাৰ কুংৰি বেপী। কুংৰি বেপী। হয়। কেনেকে হৈছে? মানে কেনেকুৱা? বাইকে সৈতে আছিল নেকি? বাইকৰ সৈতে, তেওঁলোকৰ বাইকৰ সৈতে আহি আছে। হয়। আৰু এইফালৰ পৰা বাইক আহি আছে জেংখা ফালৰ পৰা। তেওঁলোকে খেৰণি ফালৰ পৰা জেংখা ফালে গৈ আছিল। হয়। আৰু জেংখা ফালৰ পৰা বাইক আহি আছিল। তাতে সংঘৰ্ষ হোৱাৰ পাছত চাৰিচকীয়া আহি গ'ল। অ। চাৰিচকীয়াখনৰ তলত সোমাই গ'ল বোলে তাই। ইমানখিনিয়ে। চকাৰ তলত নে এনে তলত সোমাই গ'ল? গাড়ীৰ তলত আৰু। গাড়ীৰ তলত। অ, চকা তেনেকা। উঠি গৈছে চাগে। চকা উঠি গৈছে। হয়। আৰু কিহৰ গাড়ীৰ তলত সোমাইছে? মেজিক। মেজিক। কি আছিলে গাড়ীখনত? গাড়ীখনত মই ইমান গম নাপাওঁ। হয়। ইটা আছে। ইটা চিমেণ্ট তেনেকৈ আছিল চাগে। হয়। Langparpan Langsomepi along ta Rongker alir alon pen karkli pon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Langparpan Langsomepi arong along ta Rongker mesen pen karkli pon. Lapen Kurusar Seng Teron pen kacherapdun Sikari Teron, Longki Tisso, Babu Bey, Sikari Rongpi lapen Rajen Rongpi lapen Kurusar pen nangkethandun ateng pulote vomut vokan ta mesen pusi birta ketok ahut nangthan nangpachinidun. Lake abun akan anta sob akan par-e nangpangnuangse amat pini arni ase karkli ke pining non nangkachingthurlo ne January tarik 5 ase karkli ke pining asonthot ke nening arong avelo. Kalang. Ma pining abun akan mepi. Lakha 11 Langpher ahavar Sikari Gate Samtaro arong along niphai 5 arni porphai 4 apor ahut malom kopi kosonlone Edon Sing Tisso ahem pangthekthekthe mate kanghu kelochok lapen birta ketokbom ahut ke non amat ke amonit chininelang lapen keponlong lake tangka lapen keponlong lake tangka 2.50 lakh lapen hem ahormu haihui ta pon nahokpi tekanglo pusi pachini. Rongker karkli aning cheparong apor ahut si Sing Tisso lapen achor Homsera Kilingpi lapen asopo Sarlinja Tisso atum ahem lapuson apor ahut si ahem koson penlone hem kanghu dutchok pen ahem arlo thangta bavedetlo pusi hem asor atum pen than nangpachinidun. Lasi EM Madhuram Lekthe aphan kesung kephovek atum pen kerap nangpivek tha pusi kesung kephovek Sing Tisso atum pen chiningripon. Non amat ahem atum kesung thektik lapen chiru charnap pensi dolo. Birta ketokbom anke local EM Madhuram Lekthe aphan nangrapvek tha lapen nangrapvekpo pusi ningtheponlo puta pachinipon. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Pei News. Hong tala mari check pensi. Hong atala nangthengdak de lahai achabi. Bang kanghupon si kanghupon achabi saidelo. Konat pen non chabi ta kelongpon he. La chabi anta bang daksi krong kanglaplo, ipu kanglaplo. Oh, achabi bang. Achabi ke konat ta kelongne sitame daksi pachit. Do, laso box ke, ladak a-box lo ho. Laso box ta sanjoksi hodak khat athaksi kebikanglo. Jo, lake laso box adim lo. Laso box ke lake dak a-box lo. Sob ta ingpunlaplo. Kopi ajoine lo. Lan. Documents anta jo. Ekdom ingpukang laplo, bikang laplo, documents anta daksi dolaplo, kopi a documents. Poisa ta la-an ko-an hajar ne dak poisa do. Rat apoisa pen pen ta do.